Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dari pagek ka paga alam, pulang mamikek, pulang mandi. Ibu bapak jaweklah salam, tandonyo kito lah mulai ka mangaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sadaqallahul azim. Syukur puji kito serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini, Allah masih menitipkan kito nikmat. Partamo, nikmat sehat. Nan kaduo, nikmat kesempatan. Nan kaampek, nikmat iman. Nan katigo, nikmat iman. Nan kaampek, nikmat sehat ataupun nikmat hidup masih diberikan oleh Allah di satiok pribadi kito. Kalau kito mancaliak dalam kahidupan awak, banyak nan di bawah awak umurnyo, masih mancaliak awak lahianyo, tapi lah dipanggil Allah. Mungkin kito diberikan nikmat hidup di Allah. Allah sadang mananti tobat kito, karano kito dak ado yang dak bersalah dalam manjalani kahidupan di dunia. Nabi manyampaikan, "Kullu bani Adam khata." Tiap-tiap anak Adam itu bersalah. "Kullu khata khairi at-tawabu." Tiap-tiap orang yang berdosa, sebaik-baik orang yang berdosa, yaitunya yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah manusia yang baik menurut Allah. Salawat dan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado junjungan kito, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mambawa umat dari alam kegelapan kapado alam yang berilmu pengetahuan seperti adonyo saat kini. Ado dulu seorang sahabat di zaman Rasulullah. Lah bapuluah tahunnyo berzikir kepada Allah. Tetapi yang zikir dak mambuek hatinyo manjadi tonang. Dak mambueknyo marasa hadirnyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditanyo dek ka Rasulullah, "Wahai Rasulullah, lah sakian tahun ambo berzikir, namun tidak disantarkan ka ambo kapado ketenangan dek zikir nan ambo ungkapkan tadi." Apo dijawab oleh Rasulullah? "Karena engkau tidak menyebut nama-Ku, tidak bersolawat kepada-Ku, maka Allah tidak merespon zikir yang telah engkau ungkapkan." Jadi, kalau kito lah salawat awak ka Nabi, tu nyo dalam pangajian itu, ati-atilah bazikir, elok-eloklah basolawat, tukiakkan pandang ka diri ka dalam lingkaran Muhammad. Karano tanpa ado solawat, zikir akan ditolak oleh Allah, karano dak manyebut namo kekasih-Nyo, yaitunyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun yang kita lanjutkan, tugas Rasulullah untuk mengajak kapado keberadaan Allah. Simuncak mati tarambau, ka rimbo mambawa ladiang, luko lapau kaduonyo. Adat jo sorak di Minangkabau, sarupo aua dengan tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Adat mangato, sarak mamakai. Adat itu hanyo kiasan. Ado adat, ado istiadat, ado yang diadatkan, dan ado yang sabonanyo adat. Kalau sarak itulah penjelasan. Kalau adat kiasan, sarak penjelasan. Ndak ado yang liput ciek je. Tu sababnyo Rasulullah katiko mangajarkan bawuduak kapado perempuan, nyo suruah Aisyah ataupun Khadijah untuk manyampaikan caro berwuduak sabagai perempuan. Kalau adat hanyo kiasan. Kato-kato adat tu kiasan sadonyo. Kalau ibu-ibu, apak-apak mandanga alua pasambahan mambaco saketek dak? Kiasan. Kalau manarimo datang urang manyumondo ka umah awak, ado manarimonyo dek urang-urang dahulu. Bamulo barat ka baporang barontak jo pang di nagori, bamulo surek ka dikarang ado pulo di satu ari. Ari Rabaa ko arinyo, ari nan sadang pukua 12, sadangnyo bunta bayang-bayang katiko linduang saliguri. Badan surang tingga di rumah, tu lah anak kamanakan kami. Nyo cubo malengong kiri jo kanan, mamandang suok jo kida. Tampaklah karateh nan sahalai sarato pena nan maujuik. Dicubo-cubo mangarang Pak Datuak, bakarang jo buah ati, badawat jo aia mato. Awa mulo pena bamain, mausai niat cinto di ati. Dek kamanakan Datuak ko lerang paibo, gadih ko lerang panyantun, ditarimo juo dagang malang tu. Malang nan indak sajak kini, malang nan sajak dahulunyo, iyo juo bak kato urang. Sadang torang bintang takijok, apo ka dayo bintang timua, lah basah dek ombak cinto, lah lumua dek liak rindu, cinto tak dapek dialiah, kamanakan Datuak juo nan katuju. Patang kami malam Jumaat, mimpi nan duo sajulaian. Aluran mimpi nan partamo, rumah godang bacamin dorang, tabik cahayo di pintu purun. Aluran mimpi nan kaduo, tabiklah duo bintang merah, iyo disumo di tapian, di tapian anak kamanakan. Mimpi sudah badan tasintak, kiro-kiro hari pukua 12. Dicari-cari ta'awinyo basuo dalam sansarunuk, gala salapan mangatokan, bak raso ka Datuak nan ka tibo. Lah tibo Datuak di siko. Lah duduak di rumah kami. Lah sapokat niniak jo mamak sarato ibu dengan bapak. Kami tarimo kadatangan Datuak. Lah sapokat ibu jo bapak sarato niniak dengan mamak, kami tarimo elok-elok. Itu kato-kato kiasan. Tapi kato-kato adat tadi, kalau kito ambiak makna di situ, disampaikan awak kapado raso. Kulik mayie manimpo batin, batin manimpo galo-galo. Dalam lahia ado babatin, dalam batin bahakikat pulo. Dalam lahia ko kan ado batin, dak? Kalau nan lahia ko nan tubuah kasa namo. Nan batin itulah hati. Hakikat itulah ruh tadi. Di situlah tersimpannyo kebenaran Allah. Sebetulnyo kito seluruh manusia tu nyo lah tahu di nan elok itu, di nan benar. Lah diberi kito naluri ketuhanan. Kullu mauludin yuladu ala fitrah, kecek ulama. Setiap anak yang dilahirkan nyo lah fitrah, mambawa naluri ketuhanan. Ako nan hilang dek awak satibo di dunia. Dek apo? Dek mancaliak dunia. Kalau kito caliak ayam, dak pernah basobok ayam tu jo olang, tapi kalau nampak olang di udaro deh, manyolek dak? Ah, tu nyo nan naluri ketuhanan. Lah pernah ayam tu dikenalkan ka olang tadi? Indak. Tapi apabilo nampak dek nyo olang di udaro, nyo manyolek masuak samak. Apo sabab? Naluri tu lah ado di nyo. Ako naluri ko nan kito timbulkan kambali, kenapa? Lah hilang dek awak dek dunia naluri ketuhanan untuk mengenal Allah dalam kito menjalani kehidupan. Lah tibo kito di dunia, lah mulai awak mancaliak dunia, lah mulai lupo awak ka Allah. Padahal tampek pulang kito Allah itu bisuak. Atu nan kito ulang baliak dengan pengajian. Mako carilah dalam zikir, lakukan dalam solat, biasokan dalam hiduik sahari-hari, disudahi takalo kito ka bapulang. Katiko angin nan batiup, katiko ombak nan basabuang, kok buruangnyo ka tobang, sangka nyatonyo ka tingga, hak bapulang ka nan punyo. Kok bagantuang di tali, talinyo ka putuih, putuih tali silaturahim antaro awak. Tak dapek manolong. Bagantuang di cahayo, cahayonyo ka padam. Lai bagantuang di kalimah, kalimahnyo kan hilang. Bagantuanglah di tali, taka putuih, di cahayo taka padam, lai di kalimah takan hilang. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Mangadu ka Allah. Dak ado dayo kami, Allah. Dak ado kekuatan kami, kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Kito masih diizinkan dek Allah batanago, masih dapek awak beraktivitas di dunia. Dinaiaknyo tensi kito 300 dek Allah, dak stabil jantuang awak. Apo namo lai? Stroke. Ah, tu diliu yo dak kan tabeki dek awak. Tapi Allah masih memberikan. Kalau syukur awak itu taraso dek awak nikmat hidup tadi, yo dak bisa kito lah untuk dak dapek, untuk tidak berbuat baik salamo manjalani kehidupan di dunia. Balam tabang baraba mandi, inggok di rantiang dahan patah. Nyatokan pandang pado diri, buliah nak nyato wujudnyo Allah. Di dalam buluah babuluah, dalam buluah talang baduri. Di tubuah ado batubuah, di tubuah insan tajali. Tajalinyo insan tadi, ataupun Allah di satiok pribadi kito, tajalinyo. Anak balam tabang barampek, tabang maraok ka dalam rimbo. Hilangkan alam nan ampek, nyatokan pandang pado Allah. Mano alam nan ampek di awak? Kalau di dunia nan godang ko, lai ado api, angin, aia, tanah, dak? Lai. Di kito lai ado itu. Api, darah dek awak, angin, urek, aia, tulang, tanah, dagiang. Ko nan ka kito hilangkan dalam zikir tadi. Katiko zikir, jan nampak juo dek awak, awak nan berzikir. Jan raso juo kito nan berkekuatan. Jan raso juo awak nan punyo hayat tadi. Tatapi samato-mato hanyolah titipan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu saat bisuak, dicabut nikmat itu dek Allah, sahinggo kito tabujua kaku juo awak di ateh umah kito masiang-masiang. Sabalun pindah awak ka alam nan kaampek, alam apo? Alam nan kalimo situ, alam apo? Alam barzah, alam kubur. Kito kumpulkan perbekalan untuk dapeknyo kito bisuak pindah kapado alam kubur. Di situ kito mananti datang kiamat. Sampai bilo dalam kubur? Si Habil, anak Nabi Adam yang partamo sakali mati di dunia, kini masih barado di alam kubur. Tu panjangnyo parjalanan alam kubur tadi. Kadang awak lengah salamo di dunia. Annasu niyam, kecek Nabi, semua manusia itu tidur. Fa in matu intabahu, apabilo nyo lah mati baru jago dari tidur. Tidur tu apo tu? Kalau urang lolok lai abih deh. Indak, mimpi sabetulnyo. Mimpi awak punyo sawah, mimpi punyo ladang, mimpi punyo anak, mimpi punyo rumah, mimpi punyo apo, harta. Lah tibo kito di dalam kubur, lah lai ado harta di manuruik awak lah. Dak ado lah, tingga sadonyo di dunia. Sabun mandi dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Buruak nasib kalau lah mati, harato nan banyak dibagi urang. Dibagi lah dek anak nan tingga, harta nan kito tinggalkan tadi. Tu nan kito usahokan salamo kito manjalani kahidupan di dunia. Malam kini pangajian kito ayat nan paliang di bawah surah Al-Fatihah namo. Bapo ayat Al-Fatihah? Tujuah. Al-Fatih tu artinyo pambuka. Tu namo Nabi tu. Namo Nabi tu banyak, Ahmad, Muhammad, Toha, Yasin, Al-Fatih, Al-Khatim, Al-Aqib. Tu dibaco dek urang, "Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin." Banyak namo Nabi tadi. Al-Fatihah tujuah ayat. Nafsu kito tujuah. Kayo tujuah tingkek nafsu awak dak? Amaratu bisuk, lawamah, mutmainah, rodiah, mardiah, kamilah, mukamilah. Tujuah tingkat nafsu awak tu. Anggota tubuah kito tujuah. Mato, muluik, talingo, paruik, kaki, tangan, kamaluan. Langik tujuah lapis. Kamudian tawaf tujuah. Hari Tujuah. Berarti yang kotujuah tu kito merdeka tahun barapo? 17 Agustus. Ikolah yang dipasampaikan pesan-pesan moral dek urang-urang yang terdahulu. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Apo nan kito bangun dulu? Jiwa. Kalau lah elok jiwa, badan elok. Kalau jiwa tak elok, badan tak akan selamat. Pesan-pesan moral itu. Membangun jiwa tadi dengan zauk, raso mengenal Allah. Itu dibangun. Kalau lah ado zauk di raso tadi, di hati tadi, di jiwa tu raso, ka mano pun nyo mamandang, nyo ka mancaliak kuasanyo Allah. Lah baik jiwa, baru baik tubuh. Apabilo tubuh jo baik, jiwa tidak baik, ako nyo nan akan terjadi. Banyak orang yang pintar tetapi tidak benar. Ciek lah awak manjadi urang benar walaupun awak dak pintar. Ako nan kito usahokan salamo manjalani kahidupan kito di dunia. Partamo, kalimat ta'awuz awak kaji. Apo kalimat ta'awuz? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'u, kan itu baco tu dak? Ah, tu makhrijul huruf ain tu dalam lingkungan tu. Apo artinyo? Berselindung diri aku kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Ah, partamo awak caliak dulu diri. Apo nan berselindung tadi? Berselindung diri aku. Duo kato-kato tu dak? Berselindung diri. Mano ko nyo nan diri tadi? Ah, dak tau di diri, Pak, dek Apak, Buk nyo urang ka awak. Lain nak bongiak deh. Dak tau di adat, Buk, dek Buk, ya awak dak tau di adat. Ha. Dak tau di diri, Buk, dek Buk, awak nak bongi dek dak tau diri di mano. Tu nyo nan porlu kito kaji, nak kenal awak. Yahya bin Mu'az Ar-Razi manyampaikan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapo yang telah kenal dengan dirinya, sungguhnyo kenal dengan Allah. "Man arafa rabbahu fasadal jasadahu." Siapo yang telah kenal dengan Allah, tiado jasadnyo tadi. Ado nan awak punyo dek awak tadi. Kudrat Allah punyo, hayat Allah punyo, kalam Allah punyo, ilmu Allah punyo. Tak ado nan awak. "Man arafa rabbahu kala lisan." Siapo yang telah kenal dengan Allah, keluh lidahnyo. Dak basuo-suo kito jo anak awak lah 10 taun, dak tasabuik namo, apo parasaan awak? Jan 10 taun lah, sabulan lah. Apo parasaan awak deh? Lebur parasaan jo anak tadi. Dak go disabuik, nyo lah ado di dalam. Nyo awak lah kenal. Iko jo nan kito kenal. Bagorak cincin karano jari, bagorak jari dek sifat ma'ani. Kalau lah kenal awak jo diri sabana diri, mako kenal awak lai sajatinyo diri. Sajatinyo diri barasal dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako nan ka kito kaji. Partamo, syariat diri. Apo undang-undang syariat nan tampak dak? Nan dapek dicaliak, dicium, diraso dengan kulik, dengan dagiang, itam, putiah, harum, wangi. Tu nan syariat. Ko nyo nan syariat tadi, diri tadi ko nyo tubuah nan nampak. Nan kamari bajalan nyo, pagi pai nyo ka sawah, pai nyo ka ladang, pai nyo ka masajik, ko nan syariat. Nan syariat ko nampak ubah ko. Kalau lah baumua 40 ka ateh tu lah nampak ubah syariat tadi. Lah nampak dinyo kakurangan. Ko ubannyo lah mulai bertabur, mato lah mulai kabur, gigi lah mulai gugur, jangek lah mulai kendur, duduak katuju munjur, nan dimakan katuju bubur, sabonta lai dimasuakkan ka lubang kubur, dak dapek tidak, tu suatu kepastian. Bak pulo lah dak munjur awak deh, lah ponek-ponek dek rematik. Yang penting munjur-munjur je lah. Lah nampak fana dak? Kalau asiak kito dek syariat, kito dak akan diantarkan ka raso. Kulik mangandung isi, isi mangandung raso. Ako kulik namo ko. Kalau kito balajar ilmu syariat tadi, ilmu syariah namo, rukun Islam nan limo. Kemudian torikat diri itulah hati. Torikat apo artinyo? Jalan. Jalan luruih lagi torang, nas tasimpan di Quran. Balafat bamakna, nan bamantik bamaani, ado nahu dengan sorof. Tigo baginyo. Tarekat di syariat, tarekat di hakikat, tarekat di makrifat. Tarekat di syariat, apo itu? Ilmu. Kalau dak berilmu, awak dak batarekat itu. Kalau salah pado ilmu, mako salah batarekat. Kalau salah batarekat, salah tujuannyo. Lai ado ilmu tu nan salah nan diajarkan urang dulu? Lai ado nan salah ilmu tu? Hai golang-golang rayo, golang-golang kuduang, bangkitlah engkau dalam tubuah si anu, ambun kateh, mutah ka bawah madu. Lai salah ilmu tu deh? Salah nak manyaruan urang awak tu. Salah ilmu, salah tujuan awak dalam kehidupan. Yang kaduo, tarekat di hakikat amalan. Kalau tidak beramal, mangko tidaklah batarekat. Kalau salah pado amal, mangko salahlah batarekat. Kalau salah batarekat, mako masuak ka narako. Di amal tu jan salah awak. Amal tu duo baginyo, amal baik, amal buruk. Amal tu artinyo perbuatan, baso Arab amal tu. Baso Arab tu banyak lah jadi baso kito, mustahil. Tu baso Arab dak? Lah jadi baso awak tu, kursi. Kemudian tarekat di makrifat, paham jo iktikad. Kalau tidak bapaham, mangko tidaklah baiktikad. Kalau salah pado paham, mangko salah baiktikad. Kalau salah baiktikad, badan koka di narako. Kalau lah keka tu, lai ado tampek jatah kalua deh? Dak ado leh. Lamo-lamo awak situ. Bapo dek dikatokan hati tu tarekat diri, karano di hati tadi kito untuk maingat Allah. Isi kolbu kito dengan nama Allah, jan ado nan lain situ. Nah, kalau di hati kito kini lah, masing-masing banyak isi kini, ya. Di ambo cucu ado dalam agaknyo. Umah sawah. Adek kito ado ni, ni, suak gi pai sawah ka mano ilmu tu ni dia. Banyak isinyo. Kalau lah adonyo diisi dengan dunia, nama Allah dak bisa masuk situ. Kalau zikir awak di tingkat tarekat, Allah, Allah, Allah. Sabab di hati tu tampek Allah mamandang. Kalau lah ado di situ dunia, dak dipandang dek Allah. Apo kecek Allah dalam hadis qudsi? "Innallaha la yanzuru fi ajsamikum," bahwasanya Allah tidak melihat kepada bentuk tubuhmu. Bentuk tubuh itu dak caliak Allah. "Wala ila suwarikum," tidak melihat kepada bentuk rupamu. "Walakin yanzuru fi qulubikum a'malikum," yang dipandang oleh Allah adalah hatimu dan amalmu. Ah, tu yang dipandang oleh Allah. Apa yang dipandang, eh? Hati ciek, amal ciek. Kalau kito hati awak tadi, kalau ado situ nan lain, Allah dak mandang. Kemudian kito ganti baliak. Lah salah ingan awak dalam kehidupan. Artinyo, disampaikan dalam hadis dek Nabi, "Innallaha harama," bahwasanya Allah mengharamkan baginya. "Man qala la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah fi qalbi au nafsi." "Innallaha harama 'alan nar," bahwasanya Allah mengharamkan baginya neraka. "Man qala la ilaha illallah fi qalbi au nafsi." Orang yang berkata la ilaha illallah dalam kolbunya dan jiwanya, itu diharamkan disentuh api neraka. Hakikat diri itulah ruh, ko nikmat yang paling tinggi suatu. Masih meliputi ruh itu di jasad kito, ha, ko nikmat yang tinggi dak? Paling tinggi nikmat, ruh masih ado di jasad awak tadi. Masih meliputinyo sakalian tubuah, mamanuhi sakalian runggo, dari rambuik nan salai sampai darah nan satitiak, diliputi dek ruh tadi. Apobilo ruh dak ado, namo dak diimbau urang awak lai. Ha, kito sumbayang Ustaz Epianto, lewat ni tu urang suruah lah mati mo lai deh. Idak kito sumbayang lai almarhum. Ha, tibo lai urang manyampaikan, "Ramo-ramo si kumbang janti, kotik enda pulang bakudo. Patah tumbuah hilang baganti, soko pusako diambiak dek nan punyo." Ha, disoran lai urang ka kamanakan. Awak pulanglah. Kamudian makrifat diri itulah sir. Sir artinyo rahasia. Nyo ado di satiok kito, tapi dak bisa dicoliak dek awak. Kalau kito lai amuah awak bermuhasabah dalam kehidupan, yang diri tadinyo akan manjadi lunak, dak kore lai. Hati kito labiah kore pado batu kadang. Bapo dek kore pado batu ati awak, eh? Kalau batu o ditakiak amuah arak, ati kito kadang-kadang, "Iduik apak den di buah limo sundai taliak, lungkau den moon kasalahan si anu lai." Ha. Kan kore ati awak, dak? Lai ka mungkin iduik apak liak deh. Begitu korenyo hati kito tadi. Padahal kalau kito nak pulang salamat, hati dibarasiahan. Apo kecek Allah? "Yauma yanfa'u malun." Pada hari itu tak bermanfaat lagi harta. Lah tibo malaikat maut, sok lai ado guno harta dek kito lah. Ah, kok nak sehat awak liak diagiah sodo harta awak tadi, amuah dia nak naiak urang dak? Amuah deh. Ah, tapi dak ado guno harta. Wala banun. Anak-anak hanyo bisa mancoliak kito bisuak, mantalkinkan awak. Kok ditakdirkan kito pulang di ruang ICU, dak dapek anak mancoliak awak situ. Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali orang yang datang kepada Allah membawa hati yang selamat. Ado yo kito nan jojok urang lai dak? Jongok ati awak malam kini. Bak apo jongok ati awak? Coliak ati kito tadi. Apokoh di ati awak masih ado dendam, masih ado dengki, masih ado hasad, masih ado benci? Maafkan kesalahan orang lain. Buang itu. Itu nan ka maambek kito hadir dengan Allah katiko solat, labiah-labiah di waktu ka pulang bisuak dak dapek awak pulang salamat kepada Allah. Atu nyo nan diri tadi. Syariat diri, tarekat diri, hakikat diri, makrifat diri. Kemudian berselindung diri, aku lah. Adi mano ni aku? Kalau kapalo, palo aku dak, kaki, kaki aku, tangan, tangan aku. Aku tu ado tigo pulo. Aku pado tubuah, aku pado ruh, dan aku pado sir. Ah, kalau di tubuah ko namo? Aku solat subuah duo rakaat, kan itu dak? Aku. Lai tawak di aku deh. Manyobuik namo urang kito nyo, awak dak tahu. Namo awak tahu. Aku pada tubuh, akunyo. Kemudian aku pada ruh. Tubuh dak kan ado harganyo kalau tak ado ruh. Ah, cubolah. Lah mati ambo so, ngaji tu di Masajik Istiqmal lah, di Mangunai lah, Ustaz. Di jorong alai ambo nyo itu ah. Ako lalu di pakuburan ambo lari ibu-ibu lah, dia lah takuik lah, dia hantu Ustaz, ah, ya tu lah. Nah. Di tubuh iko yang aku pada tubuh dak akan ado artinyo kalau dak ado aku pada ruh. Dek ruh tu lah kito disayangi. Selagi ruh ado di jasad awak, urang sayang ka awak. Selagi ruh ado di jasad kito, urang hormat ka awak. Selagi ado ruh di jasad kito, urang kan maimbau namo awak. Kalau ruh dak ado di jasad, dak namo diimbau lai almarhum atau almarhumah. Kemudian aku pada sir, rahasia. Rahasia tu dak bisa kito caliak. Tapi nyo ado di satiok pribadi awak. Atu tandonyo ado ruh dan sir, masih beraktivitas kito salamo manjalani kehidupan kito di dunia. Ade, lah tau awak di tu, maso dak ado nan di awak tu ciek juo nan kito nan punyo, sahinggo mangadu awak lai ka Allah. Apo pangaduan kito? La ilaha illallah, la qadirun illallah, la ilaha illallah, la sami'un illallah, la ilaha illallah, la hayyun illallah, la ilaha illallah, la ilmun illallah. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. La qadirun illallah, tidak ada yang memberi kudrat kecuali Allah. Kudrat di kito, qadirun di Allah. Sama di awak, sami'un di Allah. Basar di awak, basirun di Allah. Hayat di awak, hayyun di Allah. Ha. Kalau ditakdirkan kito dek Allah pulang pagi isuak, ha, dicabuik nikmat hidup tadi oleh Allah. Kalau istilah mati tu dak ado kalau di manusia deh. Binatang nan mati nyo dak. Kalau di kito apo namo? Telah berpulang ke rahmatullah, kan itu dak? Ah, diimbau masuk dek urang tu, lah yo lai kito kan pulang ka rahmatullah, ka sayang Allah. Rahmat ni ka sayang arti dia dak? Lah dapek dek awak sayang Allah di dunia. Ko yang kito cari. Telah berpulang ke rahmatullah. Alah ko dapek dek awak sayang Allah di dunia. Lah sepakat awak jo Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wabillahi taufik wal hidayah. Apo itu taufik? Sepakat awak jo Allah. Apo nan sepakat? Nan baik menurut Allah, baik dek awak. Nan buruak menurut Allah, buruak dek awak. Tu kalau dikaji dalam itu, cuma manyobuik awak nu tu. Lah sepakat awak jo Allah, baru turun hidayah ka kito. Kalau alun sepakat awak jo Allah, kalau alun suai awak jo Allah, hidayah alun ka turun. Apo kecek Imam Ghazali? "Aku tahu kapan Allah itu ridho kepadaku, ketika aku ridho menerima takdirnya Allah." Alah ridho nimo takdir Allah. Kadang ilang piti 10.000, antah baa po dek ilang piti, antah dia. Ha. Tigo ari pernah dek piti 10.000 riak leh. Padonyo sangenek. Ha, tapi solat dak khusyuk deh. Ataupun dak khusyuk solat tadi tu, yo jarang khusyuk ambo nan nyampaian. Tu jarang kito tu. Ha, tu nyo bantuaknyo awak tadi. Jadi itulah Allah memberikan ka kito, sepakat awak jo Allah, barulah dapeknyo kito hidayah daripada Allah. Juo Imam Ghazali menyampaikan, "1000 langkah engkau tawaf di Ka'bah dengan kakimu, belum diterima Allah selagi ado urang yang engkau benci dalam kehidupanmu." Ha, kayo payah dek awak. 1000 langkah tawaf awak di Ka'bah alun ditarimo Allah, salagi ado awak jojok mancaliak benci, mancaliak saudara awak. Kito jan ka Ka'bah lah. Pai wirid ka antar surau yo payah awak datang, banda piti payah. Jankan ka Ka'bah lah itu 25 juta tu. Kayo payah ka juo dak. Angkek tangan dulu ha. Apo do ongkos tak awak kau mambayia tu. Atunyo kaji kito malam kini. Serius awak dak bana dak muar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Apo itu setan? Partamo diciptakan Allah Azazil, namo dosen para malaikat. Apo kecek Allah? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia, melainkan untuk mengenal-Ku. Lah diciptakan Allah. Diciptakan Azazil, jin daripado api, diciptakan malaikat daripado nur cahaya, diciptakan Nabi Adam dari tanah, saripati tanah dek Allah. Ha, tu tigo tu partamo dulu. Lah diciptakan Nabi Adam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari tompuah dalam surga, lah babontuak, lah barupo di sarugo, nyo tabariang dek kahandak dari Allah, malaikat Jibril malakukan dek tiupan ruh nan partamo, mako baserak tubuah Adam. Ndak bisa tubuah Adam manaruih tadi. Diulang manompo bak samulo dijadikan, diambiaklah nyo basi, dilantakkannyo ka badan, dek panjang malah basi, balabiah sapanggaman. Dek lah ado pado tubuah maliputi pado badan, mako togaklah Nabi Adam. Tu nyo asa ka Nabi Adam. Setelah diciptakan Nabi Adam, apo lai kecek Allah? "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Tatkala berfirman Kami kepada malaikat, "Sujudlah kamu kepada Adam." Sujud tu dak sujud solat itu, dak sujud ibadah, tapi sujud lil kiramah, mengakui kalabiahan Nabi Adam. Dek iblis dak bisa mengakui kalabiahan Nabi Adam. Ha, dek kito lai bisa mengakui kalabiahan urang, dak, Pak? Ha? Kok dak bisa dek kito mengakui kalabiahan urang, tu samo kito jo itu tu. Kecuali iblis, iblis hatinyo terputus dari rahmat Allah, dak diaro rahmat Allah lai. Kamudian, lah dak amuahnyo sujud ka Nabi Adam, setan namo lai. Setan iko ado jin, ado manusia. Minal jinnati wan Apo itu? Dari golongan jin dan manusia. Apo karajo? Babisik-bisik. "Eh, ngapo pai wirid ni, yo? Mo lolok di rumah, ya." Tu ado nyo tu bisik-bisik tu. Setan sifat buruk dari jin dan Azazil tadi. Ah, tu nyo. Ah, kito basandiri kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Nyo dak mengharap rahmat Allah, tapi doanyo masih dikabulkan Allah. Ah, tu nyo sayang Allah tu. Lah dak umua madok nyo, doa masih dikabulkan. Apo kecek setan? "Wahai Allah, panjangkan umurku sampai hari kiamat, aku akan memperdaya anak cucu Adam," kecek setan. Ah, dikabulkan doa di Allah. Kalau nyo lah takabur tadi, lah sombong nyo, payah tobat. Tu dek kito kalau lah ado sombong ni dak mau tobat lai deh. Pernah dulu iblis tu nak batobat ka Allah sakali. Apo kecek iblis ka Nabi Musa? "Wahai Musa, tanyoan ka Allah, ambo ingin batobat." Tu kecek iblis ka Nabi Musa. Ditanyolah Nabi Musa ka Allah, "Ya Allah, iblis ko nak batobat." Apo kecek Allah ka Nabi Musa? "Ah, suruahlah nyo sujuik ka kubua Nabi Adam tu di Damaskus, Gunung Qasyun namo." Bak po nyo iblis kato nyo Nabi Musa nyo, "Sujudlah engkau ka kubua Nabi Adam, wahai iblis," nyo Nabi Musa nyo. "Sadang iduik apak ni lu dak nak sujud dengan nyo lemang, apolagi lah baun tanah je." Jadi kalau hati kito tadi lah tertutup dari kebenaran Allah, payah dek awak tobat di dunia. Kon kito buka juo dengan perbanyak zikir dan perbanyak membaca Al-Quran. Bersendiri aku kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Bak po dek dikutuk Allah? Nyo engkar kepada Allah. Setan hanyo Nabi Adam satu kali babuat salah dalam surga, dikeluarkan daripada surga. Bak po dek salah Nabi Adam? Kalau kito hanyo punyo ilmu awak, dek awak nan nampak salah Nabi Adam ni. Tapi kalau ado hikmah di awak, Allah nak magiah kalimat tobat ka kito, diagiah izin Nabi Adam salah. Apo kalimat tobat Nabi Adam? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu. Apo itu isi? "Ya Allah, wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Kalau Engkau dak berkenan mengampuni kami, memberi rahmat kepada kami, kami termasuk kepada golongan orang yang zalim, gelap, aniayo." Salah. Ah, kalau kito, tiok ari salah, awak nak masuak ka sarugo. Nah. Lah jago lolok lah mulai salah, awak nak ka sarugo. Yo dak ka dapek dek awak sarugo. Yo apo kito cari? Carilah ridho Allah. Ingin sesuatu, dekati yang punya sesuatu. Ingin surga, dekati yang punya surga Allah. Takut di neraka, dekati yang punya neraka Allah. Jo amal kito alun ka mungkin awak masuak surga, tetapi dapek sayang Allah dek awak di dunia, dek kayakinan kito salamo hidup di dunia, baru dapek awak pulang salamat bisuak kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jan kito manjadi nan kito kaji tadi, di berusaha awak lah dalam kehidupan. Sudah tu masuak kito lai ka surah Al-Fatihah. Apo nan partamo? Bismillahirrahmanirrahim. Apo kato itu? Bismi, satu kato. Allah, satu kato. Ar-Rahman, lah tigo. Ar-Rahim, lah ompek. Ompek tu lah. Bismi, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Bismi artinyo dengan namanya. Ha, di level nama situ tu, bao namonyo tadi ka bajalan. Kalau kalua rumah kito apo awak baco? "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah." Dengan namanya, aku bertawakal kepada Allah, aku bertawakal kepada Allah, tidak ado dayo dan kekuatan kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Atau kito baco bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Dengan namanya, bismillah, la yadurru, tidak memberi mudarat, ma'asmihi syai'un fil ard, apa yang di langit dan di bumi. Wa huwas sami'ul alim, Dia mendengar lagi Maha Mengetahui. Ajo namo tu, tobao namo tadi. Kalau ado urang berpangkat bakawan jo awak, kito sabuik namo tu ka urang lain, bak apo urang dek? Ah, tu hanyo pangkat di dunia tu. Kito contohlah Pak Kapolres lah. Ah, Pak Kapolres bakawan jo awak, ditangkok dek anak buahnyo, awak sabuik namo Pak Kapolres nyo apo ah? Eh, kawan apak sana je. Ah, bapo kito dak merasakan Allah dalam hidup? Kito dak mambawa namo Allah tadi ka makan. Ka makan awak dak takono bismillah. Ah, alah, bau alhamdulillah. Alah konyang eh. Ka makan dak takono dek awak. Ditintiak ba nan ciek tu mangandung duo makna, sababiah, ma'iyah. Sababiah artinyo tersebab dari Allah. Apo yang tersebab dari Allah? Berhembusnyo angin tersebab dari Allah. Bergeraknyo air di lautan tersebab dari Allah. Tenangnyo langit tersebab dari Allah. Bumi tersebab dari Allah. Sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu tersebab dari Allah. Kalau dak dititipkan dek Allah ka awak tu, dak kan ado kito sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu tadi. Jadi kalau lah tahu awak tu tersebab dari Allah tadi, akonyo kito lai ka mangaku awak lai ka Allah, sering awak lai bermuhasabah di dunia. Kito baco saketek muhasabah tadi lah. Apo muhasabah? Etong-etong malah diri, kana-kana lah nyo badan. Dek lah lamo pado dunia, bara banyak kasalahan. Doso lahia, doso batin, doso mato jo talingo. Mintakan ampun pado Allah, batobatlah pado Tuhan. Sabab baalah dek baitu, iduik ko baumpamo urang balayia. Lauik lopeh ka diadang, angin badai kiri kanan, baombak bagalombang pulo. Kok tatompang biduak tiri, biduak indak, bapandayuang sampan pocah maso itu. Ka ma lah badan ka bagantuang, bagantuang di tali, kok nan talinyo ka putuih. Bagantuang di cahayo, cahayonyo ka padam. Lai bagantuang di kalimah, kalimahnyo kan hilang. Bagantuanglah di tali, tak ka putuih, di cahayo, tak ka padam. Lai di kalimah, takkan hilang. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Simantuang di parik putuih, jarojang di tanah toban, ka ma manjulai lai. Bakeh bagantuang lah putuih, bakeh bapijak lah toban, ka ma lah badan ka manggapai. Dak ado kek manggapai dek awak suak. Manggapai kito ka anak tu dak dapek anak manolong, hanyo kito berpegang teguh pada tali agama Allah. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu," kata Allah dalam surah Al-Imran. "Berpegang teguhlah pada tali agama Allah, janganlah kalian bercerai-berai, salah menyalahkan dalam kehidupan, karena tali tu nan dapek bisuak kito gantungi di waktu kito kan berpulang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ma'iyah. Menyerta Allah. Ah, menyerta dek apo deh? Jan kito koton bagundam dak. Tajali sifat dak ka awak, dak bisa kito manyatu jo Allah tadi. Tapi sifatnyo tajali ka awak. Api bukan api, malainkan darah pado kito, tampek tajali sifat Allah nan banamo azim, kabasaran, maknanyo tajalinyo dek awak. Urek bukan urek, malainkan angin dahulunyo, tampek tajali sifat Allah nan banamo Qawiyun, kuat maknanyo. Ado di awak sadonyo. Tulang bukan tulang, malainkan aia dahulunyo. Tampek tajali sifat Allah nan banamo Hayyum, hidup maknanyo. Tanah bukan tanah, malainkan dagiang pado kito, tampek tajali sifat Allah nan banamo Hakim, kokoh maknanyo. Tajali jo ka awak. Tapi kadang tauhid awak batal dalam kehidupan. Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa. Allah itu bersemayam di atas aras, duduak di ateh aras. Nah, berarti keteknyo pado aras. Sedangkan dalam akidah Tohawiyah disampaikan, Allah munazzahun jihadis zid, Allah suci dari enam arah. Idak di ateh, idak di bawah. Kalau di atehnyo ndak ado, di bawah ado dak? Idak di kiri, idak di kanan, idak di muko, idak di balakang. Ado duo lai, idak di dalam, idak di lua. Manonyo? Ma'akum, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir. Dia Allah bersama kamu di mana pun kamu berada, dan Dia Allah melihat apa yang kamu kerjakan. Tajalinyo sifat ka kito. Bapo banyak sifat tajali ka awak? Sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu. Ah, tu nan tajali di awak. Ibarat induak godangnyo dinamu lompu tadi, dibaginyo dinamu tadi api namonyo dak? Tibo di lompunyo manyalo, kipiah angin baputa, setrika, angek, kulkas, dengan induak godang mano? Dinamu, cuma dibagi. Seperti itulah, jan sampai kito membatalkan tauhid dalam kehidupan. Allah itu tidak bertempat, Dia yang sudah ada, tidak pantas Ia disebut di mana. Cumanyo tajali sifatnyo kepada setiap pribadi kita yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Atau bismi Allah lah. Bismillah. Bapo banyak huruf Allah tadi? Alif, lam, lam, ha. Ampek huruf dak? Ha itu namonyo af'al, perbuatan Allah. Syariat namo tu. Lam kaduo itu namonyo asma, namo Allah. Kalau nan syariat mano tadi? Di tubuah dak? Kalau asma, di mano kasih sayang ni ado? Jojok ati dia mancaliak si anu, sayang nan ka si anu, di mano ado tu? Di hati. Di asma itu ado di hati. Tarekat namonyo. Kamudian sifat ado pado ruh. Masuk ruh ka tubuah, dibawa sifat tujuah tadi. Kamudian alif itu zat. Ah, zat dak buliah dikaji panjang-panjang. Kalau dikaji, apo kecek Allah dalam hadis qudsi, "Tafakkaruna fi sifatillah." Belajarlah, berfikirlah tentang sifatku. "Wa tafakkaruna fi zatillah." Jan kalian fikirkan zatku. Kalau zat kito fikirkan, ah, kondu tali anam awak deh. Kalau zat lah dibateh Allah, "Laisa kamislihi syai'un." Dak ado sarupo dengan apo pun, itulah Allah Subhanahu wa Taala. Ha syariat ado pado tubuah, lam itu asma ado pado hati, lam kaduo sifat ado pado ruh, zat ado pado nyawa tajali, apo, pado sir. Ha, tu nyo ado ungkapan para ulama, "Qalbun mu'min ismullah." Hati orang beriman itu tempat menyebut namanya Allah. Ruhil mu'min tajali sifatullah. Di ruh orang beriman itu terjali sifatnyo Allah. Di urang dak beriman lai tajali? Lai, tapi nyo dak mangingat. Ruhil sirul mu'min tajali min zatillah. Di sir orang beriman itu tajali zatnyo Allah. Ah, tu tajalinyo situ. Tetapi nyo idak di luar, idak di dalam, idak di ateh, idak di bawah, idak di kiri, idak di kanan. Ma'akum, dia bersama kamu, sifatnyo ditajalikan Allah kapado kito. Apo namo sudah itulah? Bismi, dengan namanya Allah. Ha, juo namo itu lah. Kalau zikir awak dilapal namo, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tu jahar di syariat, jahar di tarekat, lah dibaco dengan lidah basarato dengan hati, tapaham maknanyo. Ha, tu jahar di tarekat. Jahar di hakikat, apo lai? Tapaham maknanyo. Jahar di makrifat, hilang namo. Dak ado namo lai. Mako nyatolah nan banamo. Hilang huruf jo suaro, datang raso pado diri, raso hilanglah nyo tubuah basarato dengan alam. Hilang namo, mako nyatolah nan banamo. Sampai hilang nan maujud, mako nyatolah nan wujud, wujud Allah samato-mato. Kullu syai'in halikun illa wajhah, sagalonyo lah binaso kecuali wajahnyo Allah. Hilang nan maujud, ha, kito wujud ko dek diadon Allah wujud awak ko. Ko wujud ko ubah ko. Kalau Allah, Wujud yang hakiki dak pernah berubah. Apo sifatnyo, namonyo pertamo? Allah. Sudah tu? Ar-Rahman. Apo Ar-Rahman tu? Pengasih. Bismillah lah sajak 4 taun awak baco leh, tapi kasih sayang dak tajalin anto awak deh. Alai masuak Quran mo ka ati awak tu. Kecek Nabi, "Sayati zamanun ala ummati," akan datang suatu zaman kepada umatku. Nyo lain baco Quran, Quran tu dak bulus ka kerongkongan, dak masuak ka hati deh. Tahfiz namonyo, yang dituntut oleh Allah. Tahmilul Quran. Ado kasih sayang di antaro awak. Dak ado benci awak lai ka kawan. Kok bismillah lai bunyi monang boti dek awak, awak jojok yang caliak urang, berarti kito lu menampilkan kasihnya Allah salamo hidup di dunia. Kasih diberikan semua makhluk, bahkan iblis pun diberi kasih Allah. Tapi sayang diberikan kepada orang yang tetap mengabdikan diri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kasih diberikan di dunia, dapek sudah kito kasih. Sayang diberikan nanti di akhirat, orang yang disayangi Allah ditempatkan dalam surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Aku lai sampaikan Nabi lah nampak Nabi dulu. "Sayati zamanun ala ummati, fafiruna anil ulama wal fuqaha." Akan datang suatu zaman kepada umatku, mereka lari dari ulama dan para fuqaha, faqih. Fuqaha, urang nan tahu di Quran, urang nan tahu di hadis. Diberikan tigo bencana di Allah. Pertama, dicabut harta, keberkatan harta yang didapekannyo. Banyak harta dapek tonang. Yang kedua, dicabut. Yang pertama, diberikan pemimpin-pemimpin yang zalim. Yang kedua, pemimpin tu apo tu? Buliah pemimpin rumah tanggo zalim dak? Ataupun pemimpin nan lain? Sabab kito ko pemimpin sadonyo. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Tiap-tiap kamu itu pemimpin. Tiap-tiap pemimpin akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Yang katigo, dicabut imannyo di waktu sakratul maut. Kalau jawab di ulama tu dicabut tu. Sabab iman tu kalau tercabut di waktu sakratul maut, kito dak dapek awak suak pulang selamat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku iman ko nan kito pertahankan salamo hidup di dunia. Ar-Rahman, tebarkanlah kasih lah di dunia tadi. Ar-Rahim, saling menyayangi awak. "La yu'minuna ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi." Tidaklah beriman kamu, kata Nabi, sebelum engkau mampu menyayangi saudaramu seperti menyayangi dirimu sendiri. Baru kito disabuik beriman oleh Allah, oleh Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito tambah kaji awak saketek lai dak? Kito uraian alhamdulillahirabbil alamin, kalimat syukur itu dak? Sudah itu apo lai? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdu apo artinyo? Segala puji. Baa dek segala puji tu di Allah? Kito lai pantas awak dipuji? Idak, dak awak nan punyo ni awak tadi. Yo pandai si anu, no, lah laweh sudah sawah dek. Dak diagiah kudrat dek Allah, tolok sawah dek. Idak. Lillah, milik Allah. Rabbi. Artinyo, Rabb alamin. Tuhan sekalian alam. Arab ko kan Tuhan arti kito caliak dak? Segala puji milik Allah. Pujilah Allah. Kalimat apo alhamdulillah tu, kalimat apo tu? Lai abih kalimat dah. Kalimat tahmid ka itu dak? Subhanallah, kalimat tasbih. La ilaha illallah, kalimat tauhid ataupun kalimat tahlil. Allahu Akbar, kalimat takbir. Artinyo, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Alhamdu artinyo segala puji, lillah milik Allah. Dak buliah kito dipuji dek urang, copek kambali ka Allah. Tu sababnyo Nabi Muhammad itu, kalau lalu langau siko tembus ka balakang. Dak bonti langau di pawik tadi, apo sabab? Dak sangkuik puji dinyo. Nyo kenal jo Allah. Di awak sangkuik, saurang tinju lubang iduang awak kalau dipuji dek urang. Padahal puji tu hanyo milik Allah. Rabbi, Tuhan. Apo itu? Rabb tu apo banyak artinyo. Partamo yang menciptakan, nah, tu arti Rabb tadi. Nan kaduo yang menentukan, nan katigo yang mengatur, nan kaampek yang memberi rezeki. Nah, tu Rabb arti. Diciptakan kito untuk apo? Untuk beribadah diciptakan dak? Dahulu kito dak ado, kemudian ado, dan kemudian akan tiado awak. Ha, tu nan awak tadi yang menciptakan. Kaduo, yang menentukan. Satiok kito ko lah ditantu bilo ka mati dek Allah ko. Apo nan ka dapek dek awak di dunia ko, lah ditantu Allah ko. Ha, dek kito kan dak kok banyak ambiak lado urang, yo santiang si anu di polak. Dak si anu santiang polak dek Allah malapangkan rezekinyo. Allah malapangkan rezeki orang yang Dia kehendaki, Allah menyempitkan rezeki orang yang Dia kehendaki. Tapi awak tetap syukur. Ado awak tasangkuik awak ka manusia. Katigo, yang mengatur, jo apo kito diatur? Dinul Islam, aturan yang selamat jo Islam. Caro masuk masajik ado aturannyo, caro masuk WC ado aturannyo, ado doanyo. Katigo, yang memberi rezeki. Itulah yang Rob tadi ampek artinyo. Alamin, Tuhan sekalian alam. Apo itu alam? Ditanyo dek sahabat ka Rasulullah, "Ma huwal alam ya Rasulullah?" Apo itu alam ya Rasulullah? Dijawab oleh Nabi, "Kullu ma siwallah." Tiap-tiap selain daripada Allah, itulah alam. Apo undang-undang alam? Berubah, fana. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Ha, dititipkan nikmat di alam tadi dek Allah. Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu dustakan? Dalam surah Ar-Rahman ado 85 kali panggilan tu. "Kullu man 'alaiha fan." Tiap-tiap yang ada itu fana, berubah. "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Yang kekal hanyalah wajah dan zat Tuhan kamu yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Ah, wajah tu buliah kito artikan kekuasaan. Tu nan ndak berubah Allah tadi. Kalau kuaso kito lai berubah. Baubah kuaso awak. Kalau lai togok je awak lai, kamanakan lai agak sogan di awak lai. Kalau lai suik-suik jalan awak lai sogan kamanakan di awak lai. Adak lai. Aja itulah kuasa yang diberikan Allah ka kito. Rasokanlah dek awak Allah yang berkuasa, Allah yang menciptakan, Allah yang menentukan, sehingga kito dapek selamat awak di dunia, selamat awak sampai kepada negeri akhirat. Ah, kito cubo saketek zikrul maut, kito lagun saketek ruponyo. Suratan bari nan lah tibo, panggilan untuang nan lah datang. Rang punyo datang manjapuik, dak dapek batangguah lai. Tabujua badan tangah rumah, rang kampuang datang manjanguak. Malangkah malin ka ujuang, malosa mancabiak kopan. Dek sayang urang di awak, badan sugiro dimandikan. Diosong badan ka bawah, bakato aruah di lua badannyo, rumah godang tinggalah angkau. Rumah godang tinggalah tingga, bukan ka tingga samantaro. Pai nyato salamonyo, mambao untuang jo bagian, pai nan indak babaliak lai. Tadingin aia panah lokin, takonak kobek nan limo, bakucuang ateh jo bawah, rang banyak togak sumbayang. Bairiang solat ampek takbir, diosong badan ka kubua, etam ka pondam pakuburan. Rang kampuang mairiang pulo, tampak tasirah tanah panggalian, tampak mangango liang lahat, barabuik urang nak manjawek. Bakasua kasiak mingkaruang, bakalang tanah sabingkah. Mairiang madok ka kiblat, di bateh papan nan sahalai. Badoro tanah panimbunan, tatogak meja nan duo. Rang kampuang babaliak pulang, badan lah tingga surang sajo. Tampaklah kawan nan baduo, sangko ati urang ka manolong. Kiro malaikat Mungkar Nangkir nan lah tibo, tanyo tibo si Asek datang, tanyo jo a ka dijawab. Amal di dunia kok tak ado, dondam sangketo kok lun salosai. Ah, tu nan ka kito salasaikan salamo di dunia. Itulah pangajian awak pado malam kini. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.